Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu untuk kita semua. Jumpa lagi dengan saya di SN Sukir Channel. Alhamdulillah kita masih diberi kesehatan sehingga kita bisa bertemu kembali dalam dunia herbal ini. Oke, pada kesempatan kali ini saya akan menunjukkan kepada Anda bagaimana cara mengobati batuk pada anak-anak ataupun balita. Ketika kita mendapati si buah hati kita sedang mengalami batuk, mungkin kita selalu merasa bingung, merasa cemas bagaimana cara mengobati penyakit tersebut. Ternyata obat itu ada di rumah kita, ada di dapur kita, yaitu hanya dengan menggunakan kencur dan minyak kayu putih. Oke, sebelum lanjut ke proses pembuatan atau peracikan, saya ingatkan kembali untuk memberi support pada kami dengan cara klik subscribe di bawah video, agar bersama kita bisa berbagi informasi yang menarik. Dan jangan lupa aktifkan loncengnya agar terus mendapatkan informasi yang terbaru. Oke, langsung saja untuk proses pembuatan. Pertama-tama pilih kencur yang agak besar, namun sebelumnya kita cuci dahulu agar bersih. Namun ini sudah dicuci tadi, sudah saya cuci, sudah agak bersih. Kemudian kita sedikit kelupas agar bersih dari kulitnya. Namun tidak terlalu bersih juga tidak apa-apa, karena tidak dikonsumsi atau masuk ke dalam perut. Mungkin segini sudah cukup ya teman-teman. Kemudian kita haluskan kencur ini dengan parut. Kebetulan ini ada parut tradisional, hanya dengan parut kayu. Kita parut satu persatu kencur agar bisa halus. Kencur memang obat alami atau obat herbal yang banyak fungsinya, bukan hanya untuk mengobati batuk saja. Untuk fungsi kencur dalam pengobatan herbal, untuk lain waktu saya akan menjelaskan satu persatu. Mungkin segini ternyata sudah cukup. Ini adalah kencur yang sudah diparut atau dihaluskan. Kemudian kita campur dengan minyak kayu putih secukupnya saja, mungkin 2 tetes atau 3 tetes ya. Setelah itu ini ramuan kencur dengan minyak kayu putih.
Kemudian untuk cara pemakaiannya, kita oleskan ke dada anak dan ke bagian punggung. Mudah-mudahan batuk tersebut akan reda dan akan sehat kembali. Oh iya, jangan lupa oleskan ramuan ini 3 kali sehari atau 2 kali sehari, pagi ataupun malam, agar anak kita, si buah hati kita, cepat sembuh. Nah, sekian pengobatan herbal ini. Mudah-mudahan lekas sembuh dan mudah-mudahan video ini bermanfaat. Dan jangan lupa isi kolom komen apabila ada yang ingin Anda tanyakan, dan share ke teman-teman Anda, ke saudara Anda, agar mereka juga tahu apa yang kita tahu. Terima kasih, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.